Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, wilujeng sonten ke para mahasiswa sadayana. Alhamdulillah, puji sinarang syukur, urang panjatkeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala wirehna dina dinten ayeuna urang tiasa kempel dina sasi Ramadan dina daraga baris ngupingkeun presentasi di opat mahasiswa anu luyu sareng judul sewang-sewangan. Nyaeta anu baris presentasi 5 dugi ka 10 menit masing-masing. Alisa Epraharja, Aulia R. Sabri, Dava Ananda, Irsa Evia Tanjung. Supados henteu nyangkolong kana waktos, mangga Alisa Epraharja waktosna 5 dugi ka 10 menit kangge presentasi ngawitan ti ayeuna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Di sini saya akan menjelaskan mengenai menyelami politik ekonomi pada masa Orde Baru melalui novel Orang-orang Proyek karya Ahmad Tohari. Nah, latar belakangnya di sini kita bisa melihat grafik di atas dari kelas 11 di SMA 51 Lembah Gumanti. Meskipun hanya satu sampel, bisa dikatakan bahwa masih rendahnya minat belajar sejarah di kalangan siswa. Lalu, siapakah yang salah terhadap kasus ini? Menurut saya, jika melihat data-data tersebut, antara siswa dan guru bisa salah. Dilihat dari minat dan senang belajar siswa. Hal ini bisa disebabkan oleh kurangnya minat baca siswa, terutama mengenai sejarah. Guru masih kurang kreatif dalam menerangkan mata pelajaran sejarah kepada siswa, sehingga siswa merasa bosan karena pengajarannya ini kurang dinamis. Guru juga masih terpaku kepada bahasa buku, sehingga siswa ini kurang bisa berimajinasi terhadap kejadian dalam materi tersebut, dan nilai-nilai kehidupan tidak terlalu disisipkan dalam kegiatan belajar mengajar atau pelajaran sejarah. Nah, metode penelitian yang saya gunakan ini adalah studi kepustakaan, yaitu suatu jenis penelitian yang digunakan dalam pengumpulan suatu informasi dan data secara mendalam melalui berbagai literatur, buku, catatan, majalah, dan juga referensi lainnya, serta hasil penelitian sebelumnya yang relevan. Lalu buku yang saya bawa ini adalah novel Orang-orang Proyek karya Ahmad Tohari. Nah, buku ini menceritakan Kabul yang merupakan seorang insinyur sipil yang cukup geram terhadap kejahatan yang terjadi pada Orde Baru saat beliau menjalankan proyek jembatan di atas Sungai Cibawor. Nah, latar waktu novel ini tuh sekitar tahun 1991. Dalam novel tersebut, hari ini menggambarkan adanya korupsi yang merajalela dan bancakan proyek. Adanya peran partai golongan Lestari Menang yang lebih banyak disorot. Nah, uniknya seluruh karakter di dalam novel tersebut paham bahwa korupsi itu adalah salah, tetapi respon dari mereka ini berlainan arah, seperti prinsip Dalkijo yang menjadikan korupsi sebagai jalan salah satu bertobat dari kemelaratan lalu menjadi kaya raya. Menurutnya, orang yang idealis akan terus berada dalam kemelaratan. Lalu hasil dan pembahasan, ada yang membahas mengenai korupsi. Nah, para atasan Kabul dan biro pengawas dari proyek tersebut sudah mengkorupsi untuk kepentingan diri sendiri. Mereka juga tidak peduli bahan-bahan yang mereka berikan sudah memenuhi persyaratan teknik atau tidak. Dan mereka juga memasukkan laporan anggaran kepada bendaharawan. Padahal jika kita lihat dari Repelita 5, pemerintah berupaya untuk meningkatkan kemampuan dan berusaha bagi seluruh warga dengan menghilangkan berbagai kendala yang dapat menghambat keikutsertaan masyarakat dalam pembangunan. Nah, terus adanya partai mendominasi dan pengaruhnya. Dalam novel tersebut menjelaskan adanya satu partai yang mendominasi, yaitu Partai Golongan Lestari Menang. Untuk melancarkan programnya, partai ini menggunakan perangkat desa dan kelurahan seluruh Indonesia untuk menjadikan basis underground. 3 pilar penopang partai ini adalah perangkat desa, birokrasi pegawai negeri, dan ABRI. Hal ini juga seperti apa yang disampaikan oleh guru. Misi dari Orde Baru ini adalah ingin menjadi era yang kuat agar tidak terjadi keadaan ekonomi yang defisit pada Orde Lama, dengan melemahkan sektor masyarakat dan meningkatkan pembangunan ekonomi sehingga pemerintahan Soeharto dikatakan sebagai rezim pembangunan ekonomi.
Hal ini juga dapat melanggengkan presiden yang berkuasa pada masa Orde Baru dan juga adanya fakta bahwa pengalaman selama Orde Baru banyak sumber yang mengatakan bahwa adanya pelanggaran atas penyelenggaraan pemilu yang merugikan partai yang tidak berkuasa yaitu P3 dan PDI. Lalu dampaknya korupsi pemerintah bagi masyarakat. Di dalam novel tersebut dijelaskan bahwa adanya peresmian jembatan di atas Sungai Cibawar yang terlalu cepat dari waktu yang sudah ditentukan. Terus juga dalam pembangunannya ini menggunakan balok-balok yang cacat, besi rancangan bekas bongkaran jembatan Pantura, dan juga pasir sungai bermutu rendah. Sehingga hanya dapat bertahan sekitar 1 atau 2 tahun. Berarti hal itu juga mengganggu masyarakat dan juga merugikan masyarakat. Nah, kalau ada contohnya di dalam Orde Baru, faktanya adanya korupsi yang dilakukan oleh lembaga penyuplai kebutuhan beras nasional, yaitu Bulog. Kasusnya ini terjadi pada tahun 1970-an. Para pemimpin Bulog ini terlibat pengadaan, penjualan, dan juga pendistribusian beras secara gelap. Lalu menentang berarti PKI. Nah, dalam cerita tersebut, tokoh Kabul ini merasa dilema karena di satu sisi hatinya ingin melawan keniscayaan dari kejadian korupsi dalam proyeknya. Tetapi beliau juga tidak bisa melawan karena membutuhkan uang sehingga harus bertahan. Nah, ketika beliau mencoba menentang, beliau ini akan mendapat ancaman karena menghambat pelaksanaan pembangunan, tidak loyal, dan menentang Orba, hingga diindikasi bahaya laten komunis, dan masuk daftar hitam sehingga tidak akan mendapatkan pekerjaan dimanapun. KTP-nya pun akan mendapatkan kode OT, orang terlibat PKI. Nah, dalam faktanya juga, seperti kita tahu bahwa memang PKI ini disebut sebagai musuh Orde Baru. Akhirnya Orde Lama membuat NU dan basis Islam lainnya semakin naik dan PKI semakin dilemahkan. Karena pada zaman itu juga Soeharto tuh menggandeng orang-orang Islam gitu. Alasannya kenapa PKI ingin dilemahkan oleh Soeharto, karena prinsip kepala batu dari PKI ini bisa merusak Orde Baru. Bahkan supir-supir truk yang tidak mau dipungli di jembatan timbang akan dituding sebagai PKI, dan warga masyarakat yang tidak mau digusur dari tempat tinggalnya akan dicap sebagai PKI. Nah, nilai moral dalam novel tersebut. Tokoh Kabul di sini sebenarnya kan tersiksa dalam batinnya di satu sisi. Jika beliau menentang akan dicap PKI, tetapi hati nuraninya ini berlainan dengan kenyataannya. Sampai saat ini juga kan bisa kita lihat bahwa korupsi ini masih merajalela. Bahkan saat di masa pandemi pun Menteri Sosial melakukan korupsi bantuan sosial. Berarti masih kurangnya moral yang baik dari masyarakat Indonesia sekalipun pejabatnya seperti menteri. Lalu ada tokoh Kades Besar yang memiliki sikap yang santun dan menjaga menghormati warganya. Di masa sekarang hal ini sudah jarang ditemukan, bahkan jabatan diperlihatkan. Baru-baru ini ada kasus kekerasan kepada perawat pada pelakunya, dan pelakunya mengaku sebagai aparat kepolisian. Berarti moral sangat penting untuk diperbaiki saat ini, dan bisa dikatakan bahwa Indonesia mengalami darurat moral. Nah, melalui pembelajaran sejarah ini, pada para guru dapat memberikan ilmu sejarah dengan menekankan moral juga pengetahuan kepada peserta didik. Nah, buku ini juga bisa digunakan sebagai referensinya. Kesimpulannya, novel Orang-orang Proyek karya Ahmad Tohari ini menggambarkan latar waktu pada masa keemasan Orde Baru. Sekitar tahun 1991, Orde Baru ini merupakan sebuah sistem feodalisme gaya baru yang menganggap kekuasaan adalah kewenangan istimewa yang dimiliki oleh penguasa dan telah melahirkan sistem yang amat korupsi dan tidak terkendali. Orde Baru juga disebut sistem revitalisasi feodalisme yang melahirkan priai yang kemaruk dan juga kurang bisa memenuhi kewajiban membangun ekonomi yang baik. Dalam penjelasannya juga, penulis ini menyoroti masalah korupsi dan juga keserakahan di para pejabat dan pemerintahan pusat untuk keluar dari zona kemiskinan. Korupsi yang merajalela itu tidak hanya dilakukan oleh para pejabat, tetapi juga masyarakat di Desa Cibawar, seperti mengambil sisa-sisa bahan baku pembuatan seperti kayu untuk memenuhi kebutuhannya sendiri, dan tentu saja ada masyarakat yang masih memiliki hati bersih dan tidak neko-neko. Maka dari itu, novel ini sangat cocok untuk dijadikan sebagai sumber bacaan dan juga referensi guru dalam menjelaskan sedikit gambaran mengenai Orde Baru. Pendidikan juga dapat menyampaikan nilai-nilai yang
terutama dari nilai moral untuk para peserta didik. Ini daftar pustaka yang saya gunakan. Sekian dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun Alisa Epraharja. Salajengna mangga Aulia R Sabri oge sami waktosna 5 dugi ka 10 menit. Ngawitan ti ayeuna. Ya, baik. Selamat sore semuanya. Saya Aulia Rahmani Sabri. Di sini saya akan menjelaskan mengenai memahami kondisi masyarakat pada masa Orde Baru melalui novel Laut Bercerita karya Laila S. Chudori. Jadi pertama akan dibahas latar belakang. Nah, pelajaran sejarah ini seringkali dianggap membosankan oleh siswa. Bisa saja alasan dari situ adalah bahwa guru itu terlalu bergantung pada satu buku teks sehingga masih kurang memberikan sudut pandang lainnya. Nah, sehingga penggunaan karya sastra ini dianggap dapat membantu agar pembelajaran sejarah ini dapat lebih menarik. Nah, salah satunya adalah untuk materi pembelajaran sejarah yang terkait dengan masa Orde Baru, di mana yang selama ini ada dalam buku teks itu lebih terkait kepada kebijakan-kebijakan yang dilaksanakan pada masa tersebut di bawah masa Presiden Soeharto, seperti pembangunan 5 tahun, juga adanya instruksi Presiden. Nah, sehingga diperlukan adanya pemaparan contoh kondisi dari kehidupan sosial pada masa tersebut, yang salah satunya adalah melalui novel Laut Bercerita yang ditulis oleh karya Laila Chudori. Metode yang saya gunakan adalah studi literatur, di mana saya mengumpulkan sumber data dari buku, artikel, jurnal, dan dokumen-dokumen lainnya yang memuat permasalahan yang akan saya bahas. Nah, berikutnya dalam hasil dan pembahasan, saya ingin menjelaskan mengenai apa Laut Bercerita ini. Nah, Laut Bercerita ini adalah sebuah novel yang mengisahkan tentang biru laut ketika ia menjadi mahasiswa dan juga ketika ia menjadi buronan pada masa Orde Baru. Laut Bercerita ini ditulis dalam dua sudut pandang, yaitu dari biru laut dan adik dari biru laut, yaitu Asmara Jati. Biru laut Laut Bercerita ini bercerita dalam alur yang tidak kronologis, artinya campuran ketika biru laut itu menjadi mahasiswa dan dalam perburuan dan ketika ia di penjara. Biru laut ini adalah mahasiswa sastra Inggris di Yogyakarta yang turut bergabung dengan Winatra, yaitu organisasi mahasiswa yang memihak pada kaum kecil seperti buruh dan petani. Latar waktunya yang pertama itu pada awalnya pada tahun 1991 ketika Biru Laut menjadi mahasiswa sekaligus buron. Lalu yang terakhirnya ada ketika tahun 1998 dan sesudahnya ketika Biru Laut berada dalam penjara dan dianggap menghilang. Nah, Laut Bercerita ini dibuka dengan sebuah sajak yang saya bacakan itu, "Matilah engkau mati, kau akan lahir berkali-kali." Nah, dari sini pembaca itu diberikan sebuah suasana mengenai laut, biru laut itu apa yang terjadi dengannya dan mengapa ia bisa sampai di kondisi pada dia ditenggelamkan di laut, apa penyebabnya sehingga dia bisa ada di sana. Nah, berikutnya seperti yang saya sebutkan sebelumnya, Laut Bercerita ini dapat memberikan contoh kondisi sosial pada masa Orde Baru. Dalam kutipan yang ada dalam slide ini, yaitu terdapat kata hutan jati di kiri kanan jalan berkelebat, mengingatkan betapa kaya rayanya negeri ini dan betapa miskinnya hidup kami. Nah, kalimat tersebut menunjukkan dua hal yang kontras, di mana sumber daya alam Indonesia ini tuh sebenarnya sangat melimpah, tetapi belum mampu meningkatkan kualitas hidup masyarakat jika terdapat penyelewangan kebijakan. Nah, dalam
novel Laut Bercerita ini yang dimaksud adalah adanya sebuah lahan jagung, tetapi malah beralih fungsi menjadi tempat latihan bagi militer, dan itu pun tanpa persetujuan dari pemilik lahan jagung itu, yang mana di situ adalah kaum petani. Nah, berikutnya, Laut Bercerita ini juga memuat peristiwa mengenai proyek pembangunan Waduk Kedung Umbo pada tahun 1985 hingga 1993. Nah, dalam proyek ini tuh sebenarnya ada tujuannya baik, dapat membantu melakukan usaha-usaha pengawetan sumber-sumber daya air dan membantu usaha penyelamatan sumber daya tanah, juga memberikan air bersih bagi masyarakat dan juga irigasi. Nah, tetapi dalam pelaksanaannya proyek itu menerima protes dari kaum petani yang mempersoalkan mekanisme birokrasi seperti adanya ketidaktransparan mengenai pendataan tanah, juga ada pemaksaan penandatanganan dari kaum petani itu agar mereka menyetujui pembangunan proyek ini. Nah, dalam kutipan di slide ini menjelaskan adanya sejumlah ganti rugi yang diterima warga, tetapi yang masih belum sesuai. Nah, berikutnya, Laut Bercerita juga memuat peristiwa Belangguan 1933. Peristiwa Belangguan ini yang disebutkan sebelumnya itu peralihan ladang tanam jagung yang beralih fungsi menjadi lahan latihan militer. Nah, peristiwa Belangguan ini terjadi peristiwa Belangguan ini direncanakan akan dilaksanakan pada 23 Januari 1993. Nah, peristiwa ini melibatkan sebanyak 26 mahasiswa dari perguruan tinggi asal Jakarta, Semarang, Yogyakarta, dan Surakarta. Mereka menginap di rumah-rumah penduduk agar mereka dapat mengikuti dan membantu para kaum tani untuk melakukan birokrasi dengan pihak dari militer itu. Nah, namun pada kenyataannya aksi ini tuh mendapat represi dari tentara, di mana dijelaskan bahwa pada malam hari itu ada mobil patroli yang mengawasi desa dan berkeliaran untuk membunuh mahasiswa. Nah, di sini di kutipan ini dijelaskan bagaimana suasana ketika mahasiswa itu bersembunyi di rumah-rumah penduduk itu begitu menegangkan. Nah, berikutnya, Laut Bercerita juga menjelaskan bahwa ketika masa Orde Baru itu diskusi dalam masyarakat dan sastra dianggap membahayakan Orde Baru. Maksudnya ketika terdapat sekelompok aktivis, tidak dapat dipungkiri bahwa di antara aktivis tersebut bisa saja ada intel yang menyamar. Nah, dalam novel Laut Bercerita ini terdapat nanti diceritakan terdapat salah satu pengkhianat dari organisasi Winatra. Nah, untuk sastra yang dilarang itu terjadi ketika dalam pernyataannya itu terdapat instruksi Menteri Pendidikan Dasar dan Kebudayaan nomor 3381 tahun 1965 yang melarang buku-buku karya oknum yang lebih terkait kepada PKI, yang di sini adalah Lekra, yaitu Lembaga Kebudayaan Rakyat. Nah, di antaranya adalah buku Pramudia Anantatur, Siti Rukiah Kertapati, dan juga Utui Sontani. Selanjutnya, Laut Bercerita ini menggambarkan represi pihak aparat terhadap aktivis, di mana diceritakan bahwa Biru Laut dan kawan-kawannya di Witrasena itu ditangkap di Terminal Bungurasi untuk diinterogasi akibat adanya kejadian di Belangguan. Lalu pada Maret 1998, aktivis Wirasena juga diculik, disiksa, diinterogasi, dan setelah itu rekan-rekannya itu hilang tanpa jejak setelah mereka disekap selama 2 bulan. Dan dalam realitanya peristiwa ini juga terjadi di mana adanya penghilangan paksa para 13 aktivis ketika
terjadinya pemilihan umum tahun 1997 dan menjelang sidang umum MPR tahun 1998, di mana para aktivis yang merupakan mahasiswa ini menuntut adanya reformasi politik. Nah, dan ini pun waktosna tos seep mangga iya. di tutup baik Rina. Mangga orang teraskeun orang ngupingkeun presentasi ti Dava Ananda. Dava waktosna sami 5 dugi ka 10 menit. Mangga ngawitan ti ayeuna. Baik Pak, terima kasih. Kepada Irsa, boleh minta tolong share screen. Irsa. Minta tolong share screen. Ya baik, sembari menunggu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dava Ananda dengan 1902669 akan memaparkan mengenai topik yang saya ambil, yaitu menelisik kisah pelik dari Dili 1991 dalam cerpen Telinga karya Seno Bumira Haji Dharma. Berikut merupakan sampul buku Saksi Mata yang merupakan buku yang menghimpun cerpen-cerpen, salah satunya adalah cerpen Telinga. Slide selanjutnya. Ya, selanjutnya. Slide selanjutnya mengenai latar belakang. Latar belakang yang saya ambil mengenai banyaknya anggapan bahwa sejarah itu membosankan dan tidak bisa menjadi pembelajaran yang menyenangkan. Terlebih materi yang saya ambil yaitu mengenai Timur Timur yang terkadang hanya diterangkan sekali lewat saja. Dan yang kedua adalah karya sastra merupakan suatu karya yang memiliki nilai di dalamnya dengan penyampaian yang informatif dan beragam. Dari 2 poin di atas, saya berpikir bahwa ketika sastra yang menyenangkan dengan sejarah yang memiliki stigma membosankan, jika disatukan akan menghasilkan sesuatu yang lebih menarik bagi siswa. Selanjutnya, metode. Untuk metode sendiri, saya mengambil metode studi literatur dari sumber-sumber yang relevan untuk topik yang saya angkat. Selanjutnya, adapun hasil pembahasan, yang pertama saya akan menjelaskan mengenai ringkasan dari cerpen Telinga. Dari cerpen Telinga diceritakan Alina yang meminta juru cerita untuk menceritakan sebuah cerita kejam. Kemudian diceritakanlah tentang seorang prajurit di medan perang yang mengirimi pacarnya yang bernama Dewi sebuah telinga dari orang yang dicurigai di medan perang. Hal itu menjadi bukti bahwa di sana sang pacar melakukan tugas dengan perintah dari negaranya. Di antara tugasnya adalah memotong telinga orang-orang yang dicurigai. Akan tetapi, makin hari kiriman telinga makin banyak dan darah dari telinga yang dikirimi pacar Dewi tidak pernah mengering. Bahkan rasa-rasanya telinga tersebut seakan masih bisa mendengar. Kemudian di akhir cerita, Alina menilai bahwa pacar Dewi terlampau jahat. Kemudian ditimpali oleh sang juru cerita bahwa apa yang dilakukan oleh pacar Dewi itu dianggap pahlawan bagi negaranya. Selanjutnya, slide selanjutnya melaporkan keterkaitan dengan sejarahnya. Dari cerita yang ada di cerpen Telinga ini memang tidak secara jelas menerangkan mengenai latar tempat dan waktu. Akan tetapi, jika diperhatikan dari buku Saksi Mata dan 18 cerpen lainnya, memang menjelaskan mengenai peristiwa di Timur Timur yang termasuk pada tahun 1900 menjadi bagian di sana. Kemudian, dari pendudukan Indonesia selama 25 tahun di Timur Timur terjadi banyak pelanggaran HAM misalnya, termasuk peristiwa Dili atau yang kita kenal dengan Santa Kras pada 12 November 1991. Di antaranya terjadi pembantaian yang dilakukan oleh tentara Indonesia. Kemudian juga terjadi pemotongan telinga, pemenggalan kepala, penembakan, dan pembunuhan lainnya yang berkaitan dengan pelanggaran HAM. Hal itu juga serupa dengan apa yang diceritakan dalam cerita pendek yang berjudul Telinga ini. Kemudian juga dijelaskan oleh Seno Bumira dalam suatu jurnal, dia menjelaskan bahwa memotong telinga itu merupakan hal biasa, malah dijadikan tanda mata untuk pacarnya, dikirimkan sebagai obat rindu. Kemudian hal itu tapi aneh, terdengar aneh, tetapi nyata.
Karena menurut pengetahuan dan berita yang dia dapatkan, karena dia seorang jurnalis, dia mendengar bahwa banyak orang-orang yang tidak bertelinga di Dili selama masa itu. Kemudian juga dari cerpen tersebut, penulis itu menggagas bahwa kekerasannya merupakan kekerasan politik yang sangat kejam. Kekerasannya juga meliputi pembantaian tadi, pembunuhan yang dilakukan oleh elit militer sebagai bukti untuk negara atau demi kepentingan negara. Selanjutnya. Nah, dalam cerita pendek telinga ini juga digunakan kata-kata satir, di mana jika digali pemaknaannya pada peristiwa sesungguhnya ada di bawah ini. Jadi pada penulisan cerpen ini, penulis itu menyembunyikan fakta-fakta terkait tragedi di Dili pada tahun 1991 dengan berbagai makna dan simbol-simbol yang tersirat dalam teks. Nah, yang saya coba interpretasikan di antaranya adalah ini. Prajurit Pacar Dewi merupakan tentara Indonesia yang ditugaskan ke Timur Timur. Karena pada saat itu Dili sedang berurusan dengan Indonesia. Karena Indonesia itu 25 tahun menduduki Timur Timur. Begitu. Jadi ada tentara Indonesia yang bertugas di sana. Kemudian juga pemotongan telinga terhadap orang yang dicurigai pada awalnya hanya sebagian orang. Namun pada akhirnya terjadi pembantaian karena terdapat kalimat di dalam cerpen tersebut, yaitu setiap orang menjadi musuh dan setiap orang pantas dicurigai. Hal ini jika melihat diksi orang yang dicurigai ini lebih merujuk ke kelompok-kelompok atau anggota kelompok dari organisasi seperti Retilin, kemudian aktivis pro kemerdekaan, nah seperti itu. Salah satunya yang dibunuh dan dilakukan penembakan oleh tentara Indonesia adalah Sebastian Gomez yang menyebabkan peristiwa Santa Cruz pada 12 November 1991. Selanjutnya, telinga yang sampai ke Dewi dianggap menjadi telinga yang sampai ke Dewi dianggap menjadi sebuah kebanggaan, padahal itu merupakan hasil pembantaian dari orang yang belum tentu bersalah. Karena pada peristiwa Santa Cruz banyaknya korban yang dibunuh adalah sekitar 250 orang. Nah, maksud dari orang yang belum tentu bersalah karena pada awalnya memang orang-orang yang dicurigai saja yang dilakukan pembunuhan, tetapi makin ke sini ada diksi setiap orang menjadi musuh dan setiap orang pantas dicurigai, akhirnya terjadilah pembantaian yang disebut juga genosida. Kemudian yang terakhir adalah telinga yang dikirimkan darahnya tetap mengalir, bahkan seolah masih bisa mendengar. Jika diambil maknanya menandakan bahwa dengan dipotongnya telinga, seorang tidak akan mematikan perjuangan untuk mendapatkan hak akan kemerdekaannya. Hal ini bermakna bahwa sekalipun terjadi pembunuhan, pembantaian, mereka tidak akan pernah menyerah, mereka akan terus berjuang oleh orang-orang yang masih ada, masih akan tetap melakukan atau dinyatakan Timur Timur merdeka. Nah, seperti itu. Selanjutnya, slide selanjutnya. Berikut adalah buku-buku yang menjadi referensi dalam pembuatan ini. Mungkin hanya itu yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf bila terdapat banyak kesalahan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun, Dava. Salajengna pamungkas urang badai sami-sami ngupingkeun presentasi ti Irsa F.Y. Tanjung. Irsa, sami waktosna 5 dugi ka 10 menit, mangga ngawitan ti ayeuna. Saya suantena, Irsa. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Irsa Fatia Yusrina Tanjung dengan NIM 1900894. Pada hari ini saya akan membawakan presentasi yang berjudul Mengupas Tuntas Masa Orde Baru tahun 1966 hingga 1998 melalui novel Pulang karya Laila Chudori. Nah,
Berikut ini sekilas identitas mengenai penulis Laila Salifah Chudori. Dia merupakan seorang penulis yang sedari kecil dia memulai debut dengan menerbitkan beberapa karya sastra dia seperti cerpen yang kemudian dibuat di majalah-majalah. Hingga tahun 2012 kemarin bersama penerbit Kepustakaan Gramedia, ia menerbitkan novel pertamanya yang diberi judul Pulang. Dalam pengerjaannya, ia mengaku kalau dia itu memakan waktu sekitar 6 tahun untuk melakukan research dan wawancara kepada ex-Apol yang ada di Paris. Selanjutnya, latar belakang masalah. Dalam pembahasan ini saya menggunakan latar belakang masalah. Yang pertama, pembelajaran sejarah yang memiliki kesan membosankan. Yang kedua, sosial masyarakat di masa Orde Baru yang kurang diketahui karena buku pembelajaran yang tidak menampilkan keadaan yang ada. Lalu yang ketiga, buku pembelajaran umumnya hanya berfokus kepada fakta sehingga cenderung monoton. Namun di dalam karya sastra itu dia memuat metafora yang dapat membangun imajinasi anak. Selanjutnya, metode penelitian. Dalam pembahasan ini saya menggunakan metode penelitian analisis isi yang didukung oleh teori strukturalisme genetik. Teori strukturalisme genetik sendiri adalah penelitian yang menentukan peneliti untuk menganalisis struktur pada karya sastra dan kemudian menghubungkan struktur yang ada di dalam karya sastra tersebut dengan realitas sosial yang ada yang meliputi kondisi sosial pengarang, latar sejarah, budaya, dan sosial yang menemukan pandangan dunia yang tercermin di dalam sebuah karya sastra itu. Nah, untuk teknik pengumpulan datanya saya menggunakan teknik dokumenter dengan kajian pustaka terhadap teks novel. Studi dokumentasi yang dimaksud ialah dengan menggunakan analisis isi dengan langkah-langkah antara lain. Yang pertama, menganalisis unsur-unsur novel. Yang kedua, menganalisis unsur novel yang menggambarkan adanya bentuk realitas sosial, kemudian menghubungkan dengan struktur sosial masyarakat. Lalu yang ketiga atau yang terakhir adalah mengimplikasi pola cerita novel dengan pembelajaran sejarah di sekolah. Kemudian kita masuk ke bagian hasil dan pembahasan. Yang pertama adalah analisis unsur novel. Pada novel Pulang karya Laila Chudori ini, dia mengangkat tema perjuangan yang dapat kita lihat dari potongan kutipan halaman 71 ini. Nah, di mana dalam kutipan tersebut digambarkan tokoh utama yang bernama Dimas Suryo. Dia itu berjuang dia berjuang untuk pulang ke tanah airnya Indonesia. Namun dia terhalang karena statusnya sebagai eks-tahanan politik. Selain itu ada juga kisah dari tokoh lainnya, itu kisah dari tokoh Lintang Utara, di mana dia berjuang untuk mengenal kewarganegaraan lain dia, yaitu Indonesia, dengan status dia sebagai anak tahanan politik yang tumbuh dan lahir di Paris. Selanjutnya tokoh. Nah, beberapa tokoh dan penokohan yang diambil dari pengarang di dalam cerita ini terinspirasi dari beberapa realitas sosial yang terjadi di masyarakat. Nah, Laila Chudori sendiri belajar mengenai para eksil politik Indonesia yang ada di Paris. Itu langsung gitu, dia melakukan wawancara secara langsung. Seperti tokoh fiksi Dimas Suryo itu merupakan tokoh yang terinspirasi atau gambaran dari tokoh Subron Aidit. Atau beberapa fakta yang ada di dalam buku novel tersebut, penulis menyajikannya bahwa fakta-fakta kayak di negara seperti China atau Kuba itu tuh mesti dapat kita lihat atau menemukan orang-orang yang bernasib sama seperti gambaran tokoh Dimas Suryo, yaitu mereka hidup di dalam pengasingan negaranya sendiri. Yang terakhir latar. Untuk latar yang terdapat di dalam novel ini memperjelas realitas sosial yang terjadi di masyarakat. Latar di dalam novel ini menceritakan keadaan Indonesia di tahun 1960 dan di Paris. Yaitu dapat juga kita lihat dari kutipan yang saya sertakan ini di halaman 234 berikut. Melalui kutipan ini digambarkan juga kondisi sosial Indonesia pada saat itu di mana semua masyarakat itu dituntut untuk memihak. Nah, yang kedua, menganalisis unsur novel yang menggambarkan adanya bentuk realitas sosial yang keterhubungan dengan struktur sosial masyarakat. Menurut Kaji Figure menyatakan bahwa konsep realitas
terbentuk oleh lingkungan yang memunculkan norma, kondisi sosial, dan tujuan sosial. Nah, bentuk-bentuk realitas sosial yang terdapat di dalam novel Pulang ini meliputi yang pertama tragedi 30 September 1965, yang kedua situasi masyarakat setelah tragedi tersebut, yang ketiga bergantinya pemerintahan Orde Lama ke Orde Baru, yang keempat kondisi sosial eksil politik Indonesia, yang kelima rezim Presiden Soeharto, yang keenam tragedi Trisakti Mei 1996, dan yang ketujuh adalah etnis Tionghoa di Indonesia pada Mei 1998. Yang ketiga, mengimplikasi pola cerita novel dengan pembelajaran sejarah di sekolah. Pada novel ini banyak memuat pikiran dari setiap kalangan yang kemudian diutarakan penulis di dalam narasinya, terutama pemikiran tentang ideologi yang dipilih oleh tokoh tersebut, apakah tokoh itu memihak kiri, kanan, atau pemikiran lainnya. Namun, seiring berkembangnya zaman, digambarkan juga oleh penulis bahwa terjadi perbedaan generasi, di mana generasi muda seperti tokoh Bimo, Nara, ataupun Lintang, mereka itu sudah memiliki pemikiran yang baru, mereka itu tidak bisa didikte oleh sebuah pemikiran yang lama. Artinya mereka itu sudah mulai berani dengan berpikir sendiri. Kemudian melalui pembelajaran sejarah di sekolah, peserta didik dapat memahami perasaan perjuangan bangsa. Selain itu, melalui karya sastra yang ditulis dengan ragam metafora dapat membuat anak didik yang membaca menjadi lebih bermain-main dengan imajinasinya dan semakin mendukung perasaan perjuangan melalui tulisan yang mencampur adukan emosi dari penyajian penulis. Yang terakhir ini adalah daftar pustaka yang saya gunakan di dalam pengerjaan. Mungkin segitu saja. Terima kasih terhadap teman-teman semua yang telah menyimak dan mendengar presentasi saya. Selanjutnya saya serahkan kembali kepada Bapak Andi Switra. Hatur nuhun Irsa FY Tanjung. Alhamdulillah para mahasiswa orang parantos sami-sami ngupingkeun presentasi di opat mahasiswa dinten ayeuna. Secara umum tos lumayan saya aya peningkatan sanaos masih keneh aya nu macanya sakumaha didugikeun ku simkuring minggon sate acana janten kumargi ieu judul teh tos dipilih dumasar kana naon pilihan mahasiswa sewang-sewangan janten saya nama mahasiswa tos kedah apal tos kedah ngabamblam we upami nerangkeun judul anu baris disawalakeun nya janten tapi mudah-mudahan dina ngadamel makalah lengkapna ke baris langkung sae sakumaha oge anu baris di komentaran ku simkuring ngeunaan naon-naon anu tadi di presentasikan. Mangga ayeuna urang sami-sami niteni naon anu baris di komentaran ku simkuring. Kahiji ti Alisa F. Raharja nya judulna Menyelami Politik Ekonomi pada Masa Orde Baru melalui novel Orang-Orang Proyek karya Ahmad Tohari. Sakumaha tos dudukeun ku simkuring upami judul novel, judul buku kedah di italic nya, kedah dicitak miring tah ieu anu seueur masih harilap. Janten namina judul buku kedah dicetak miring. Upami judul skripsi, judul tesis henteu dicetak miring margi teu asa diterbitkeun. Janten anu dicetak miringna skripsi sarjana belum diterbitkan, tesis magister belum diterbitkan. Itu sabaraha simkuring nyariosnya janten rupina mah mahasiswa teh rada tarunduhnya sarare we upami dipasihan ceramah teh janten teu marhatoskeun naon-naon anu didugikeun ku dosen. Janten Alisa masih macanya teras naon ieu teh ya. Tangtos judulna teh acan mangrupakeun judul kajian sejarah nya sakumaha didugikeun oge mindeng ku simkuring. Kajian sejarah mah kedah ngangge tahun, kedah ngangge periode. Janten ieu teh novel ngabahas
kejadian Orde Baru iraha. Sanos tadi aya dinu penjelasan tapi dinu judul kedah aya. Upami henteu aya periode atanapi tahun mah sok dianggapna judul program studi ilmu politik, program studi ilmu sosiologi, atanapi ilmu sosial sanesna. Ciri khas sejarah sareng ilmu sanesna mah sejarah mah gaduh titi mangsa. Gaduh tahun atau periodenya eta nu kedah diperhatoskeun. Terus tadi dinu diagram kirang jelasnya jantan antawis minat sakieu persen, senang sakieu persen, sareng puas sakian persen teh asa jaka sembung. Asa kirang nyambung sok geura di titenan ku Alisa Nyalira. Jantan kedana upami diajar sejarah puas, kedana presentasi anu kirang puasna seueur. Kirang puas eta kedah dominan. Teras anu senangna kedahna margi guruna awon ngajelaskeunana presentasi anu kirang senangna kedah langkung seueur. Anu henteu puasna kedah langkung seueur ieu mah asa saimbang malah janten dianggapna diagramna atau bagana kirang logisnya, tetapi teu ngagambarkeun masalah panalungtikannya. Terus ngeunaan KKN, korupsi, kolusi, nepotisme, janten urang ngabahas novel teh kedah rada kritis oge entong hayu ngiringan bae naon-naon anu didugikeun ku penulis novel. Janten KKN teh sanes fenomena Orde Baru unggul. Di zaman revolusi kemerdekaan, di zaman demokrasi liberal, zaman demokrasi terpimpin, namina korupsi mah seueur. Kapan mau novelna Mohtar Lubis Senja di Jakarta, jelas eta korupsi zaman pemerintahan Soekarno tahun 50-an tahun 60-an aya. Janten urang tong ngiring ka analisisna pengarang pajar teh korupsi mah KKN mah ngan aya dina Orde Baru eta mah teu leres nya janten urang kedah rada kritis. Tika pungkur pamarentah urang, pejabat urang upami hoyong beunghar teh sok aya istilah kedah miarat Cina. Hartosna naon kamari tos aya ngabahas fenomena ekonomi Alibaba janten upami urang caket sareng pengusaha Cina kacipratan urang yang milu beunghar tangtos eta korupsi, kolusi, nepotisme, jantan nunamina fenomena cukong sanes zaman Orde Baru unggul. Dugi ka ayeuna ge pasti aya. Zaman Soekarno aya pengusaha Cina anu hebat namina Haji Mas Agung. Zaman Soeharto aya Lim Siliong atau Sudono Salim. Kapan ayeuna ge pasti aya. Sahanu ngabiayaan pemilu upami lain pengusaha-pengusaha Cina jantan orang kedah kritis oge-nya ngabahas novel entong kacandak satuju karena analisisna penulis novel anu oge anjeunna gaduh pandangan subjektifnya. Kalebet kasus Bulog nya cing cobi dianalisis. Janten kasus Bulog teh muhun upami ninggal anu ngagogoreng Orde Baru mah eta mah korupsi lah tapi saleresna mah Bulog teh ngiring karena hukum ekonomi supply and demand. Janten upami panen margi seueur beas tangtos hargina mirah. Dan ku margi mirah Bulog meser pare ti petani. Maksa teh kangge cadangan ke upami musim paceklik, musim kemarau, musim teu panen nembe dikaluarkeun eta beas teh ku Bulog janten tangtos margi ente musim panen hargana mahal Bulog kenging untung janten saleresna mah Bulog ngiring karena hukum supply and demand ya janten hukum permintaan penawaran janten hal anu logis kapan ayeuna ge sami kitu malian ayeuna mah aya broker sagala aja janten beas-beas di Thailand di Vietnam teh kapan di aya brokerna numpuk bea segala macam langkung-langkung ti korupsi janten orang kena kritis logis rasional oge nganalisisna entong
nuduh samena-mena seolah-olah pimpinan bulog teh korupsi yang sajabana janten kedah aya rada unsur kritisna logis rasional nanya. Ieu di novel oge urang kedah kritis saleresna mah anu naon teu panuju kanu korupsi mah sanes PKI, sanes partai politik. Di mana-mana partai politik mah korup. PKI, PNI, kapan dinu novelna Mohtar Lubis Senja di Jakarta, partai-partai politik ya korupsi. Biasanya anu ngalawan korupsi mah nyata kekuatan moral mahasiswa anu teh acan janten pejabat. Masih ideal sok di mana-mana anti pembangunan taman mini mahasiswa. Anti korupsi, anti KKN di zaman reformasi mahasiswa. Janten sanes partai politik komo PKI mah janten upami seolah-olah ngan PKI nu anti korupsi, oh iya mah berarti muji-muji PKI seolah-olah PKI itu bersih. Anu bersih mah mahasiswa anu teh acan gaduh kakawasan. Mahasiswa upami teh pejabat mah sami we korup oge. Janten tapi sejarah menentang korupsi biasanya mah ku mahasiswa, gerakan mahasiswa sanes PKI, sanes partai-partai politik. Di mana-mana oge partai-partai politik mah pasti aya unsur korupsina. Di mana misalnya PKI korupsi saha nu terang bantuan ti Cina tahun 60-an ka PKI sabaraha aya kitu pertanggal walerana teu aya ditilep we ku pimpinan PKI rakyat mate kenging terang janten orang ulah nganggap PKI teh hero PKI teh hebat bersih sami partai politik mah di mana ge korup. PKS partai politik berbasis agama partai keadilan sejahtera ayeuna kapan aya korupsi sapi korupsi domba munding tinu impor ti Australia janten partai politik mah teu aya nu bersihnya biasanya masih bersih mah mahasiswa seperti saderek ayeuna idealis margi teh acan gaduh kakawasaan kayak upami tos ansrup dinu kakawasaan nembe nya korupsi kayak ditangkep ku KPK janten eta sanes fenomena ayeuna wungkul ti kapungkur oge kitu nya. Jantan analisisnya rada kirang kritisnya Alisa. Pangitan iya aya patula patalina sareng rujukan masih kirangnya minimal kedah 10. Jantan pilarian deui baca deui buku-buku sejarah ekonomi standar pada masa Orde Baru seueur. Saya teteh sejarawan ekonomi di Australia teh nya. Di Indonesia oge seueur cobi baca deui buku-buku ekonomi standar zaman Orde Baru supados orang gaduh gambaran entong perspektifnya hitam putihnya seolah-olah di zaman Orde Baru teh KKN wungkul teu KKN mah sanes fenomena Orde Baru wungkul di zaman Jepang di zaman revolusi di zaman demokrasi liberal terpimpin oge korupsi mah tos janten penyakit masyarakat tos janten budaya urang. Saleuheung ayeuna mah aya KPK, kapungkur mah aya KPK mah merajalela we korupsi teh janten lumayan lah ayeuna mah aya kesadaran kangge ngabentuk hiji badan anu anti rasuah, anti korupsi. Janten bacana masih kirang baca oge nya biografi ieu sanes bae kangge Alisa nu sanes oge biografi atau biografi tokoh-tokoh anu ngalibatkeun diri dina eta kajadian. Bulog baca eta biografina Tirto saya teh jenderal Tirto aya jenderal angkatan darat. Tapi baca biografina Pak Harto, biografina Bustanil Arifin, nya ngeunaan ekonomi Orde Baru. Janten supados orang gaduh pandangan anu naon anu sineger tengah ya entong subjektif teuing. Nya oge orang ngagunakeun novel janten tetap kedah kritis. Mangga pilihan oge artikel-artikel dina jurnal ilmiah anu relevannya naon relevan teh anu upami disebat dinu pembahasan kedah aya dinu daftar pustaka tah aya tah mana nyebatkeun dinu metodena menurut Mestika Z 2008 ditinggali teh Mestika Z teh aya dinu daftar pustaka tah eta tos ngawadul eta banyak tos ngabohong secara akademik teh kenging janten pilarian artikel buku anu relevan tapi dirujuk oge
Sekarang aya di daftar pustaka. Orang kedah diajar jujurnya, tong diajar ngawadul, tong ngabohong secara akademik, awon etanya, jantan anu leutik tos bohong komo anu ageng, jantan ngabohongnya tos korupsi etanya. Ya dan luyu antawis naon anu disebat dinu analisis sareng naon anu dicantumkeun dinu daftar pustaka. Saras nama kasus di novel ieu teh kasus korupsi dinu Orde Baru, kasus proyek-proyek kirang aheng ceritana upami ngeunaan jembatan naon bahan bakuna di markup eta mah tos biasa. Anu aheng mah kedahna pilarian hiji novel anu nyarioskeun aya pembangunan SD Impres, tapi nalika bade diresmikeun ku presiden ieu SD Impres teh ambruk. Tah eta kadana langkung aheng tah cerita kitu mah nunjukkeun korupsina jelas eta mah. Ari jembatan bahanna kirang naon eta mah tapi kiat eta mah cerita biasa, tapi ieu mah aya SD Impres dibantos ku pemerintah SD Impres instruksi presiden. Tapi dikorup ku pemborong, dikorup ku pejabat, nalika bade diresmikeun ambruk tah eta mah jelas pisan korupsina tah kedana pilarian contoh-contoh ceritana anu kitu nya. Rupina eta komentar kangge Alisa Praharja. Kedua Aulia nya memahami kondisi masyarakat pada masa Orde Baru melalui novel Laut Bercerita karya Lela S. Hudori. Hudori sanes Cudori nya. TBC taklid bid'ah huropat. Memang CH kapungkur teh eta dibacana huropatnya. Hudori sanes Cudori. Aku karya Chairil Anwar sanes Chairil Hairil. Jantan mahasiswa generasi milenial mah teu bisa nyebatkeun nami-nami jalmi kapungkurnya. Presiden Soe Harto, Soe Karno, sanes Soe nya su. Kalau bet oge tadi nyebatkeun peristiwa Santa Cruz, sanes Santa Cruz, Santa Cruz di Dili, jantan nyebat tempat, nyebat ya kirang pikniknya mahasiswa milenial ayeuna mah. Jantan Lela S. Hudori. Laut Bercerita margi judul novel kedah di italic, kedah di cetak miring. Ieu jantan perhatosan anu sanesna oge nya. Sami Aulia judulna masih sanes judul sejarahnya. Jantan kondisi masyarakat pada masa Orde Baru tahun 88 kedana gitu. Upami judulna sapertos kieu mah ieu masih judul mahasiswa sosiologi, mahasiswa ilmu politik. Terus eta dina analisisna sami orang kedah rada kritisnya jantan dicarioskeun daerah Belangunan di Jawa Timur baris dijadikan tempat latihan gabungan tentara. Eta mah kirang aya unsur tragedi margi upami tempat kangge latihan gabungan tentara mah demi kepentingan negara. Eta mah teu aneh. Anu aneh mah upami daerah eta teh dirampas, dibebas di negara kangge kepentingan pengusaha Cina contohna. Perusahaan asing tah eta nembe janten unsur tragedina katingali ari kangge kepentingan nasional latihan tentara gabungan eta mah atuh urang ge pasti rela mah enggak upami kangge kepentingan negara mah janten unsur ceritana kirang menarik sur abdi mah upami kangge kasus Belangunan di Jawa Timur. Janten urang kedah kritis Lela Hudori teh kirang jelas ieu Belangunan mah kangge kepentingan nasional eta mah buat tanah ge tanah negara eta mah sanes sadayana tanah rakyat janten urang oge kedah kritisnya. Sapertos eta di Padalarang tempat latihan eta mah tanah negara eta mah janten teu aya unsur ngarugelkeun masyarakatnya. Nya kitu oge warga Kedung Ombo nya anu kedahna kenging ganti rugi 300.000 per meter janten 250 rupiah per meter. Cing cobi upami ayeuna nilai rupiahna sabaraha? Janten urang sapertos gaduh gambaran margi artos 300.000 atanapi 250 rupiah kapungkur ageng. Sim kuring nalika janten dosen tahun 81 gajina ngan 118 rupiah agung eta teh.
panginten ayeuna mah sami sareng 10 juta. 1 juta lah aja. Janten urang tong alah ngan 250 perak. Ayeuna nya. Kurupuk gitu kan, yang kurupuk ya 5.000 ayeuna mah. Tapi 250 rupiah per meter kapungkur, komo 300.000 kapungkur, itu teh ageng pisan. Jadi orang kadang nggak bandingkan sekarang kurs nilai rupiah ayeuna nya. Entong semena-mena, wah pemerintah teh jahat, pemerintah teh menik kejam. Orang margi teu terang nilai rupiah 250 rupiah kapungkur ayeuna kinten-kinten sabaraha nya. Kalebet oge ieu kedung ombo teh proyek sapertos Jatiluhur nya dam. Janten ieu teh kedah urang kedah ieu oge nah ieu teh memang tanah negara, tanah pemerintah, tapi tanah pribadi rakyat. Sapertos Jatiluhur eta tanah negara di Bendung Jati Gede tanah negara. Janten aya sebagian tanah rakyat biasa nama ku pemerintah diganti kalayan leres. Jangan seueur anu nyebutna sanes ganti rugi, ganti untung salah nama. Ngan dinu pelaksanaan sok seueur oknum di desa, di kecamatan, di kabupaten anu di pusat mah 10 dugi ka rahayatna janten sarupiah. Sami ayeuna oge bantosan ti pusat mah ageng, tos dugi ka kabupaten, kecamatan, kelurahan mah istilahnya sok disunat cenanya. Janten ieu sanes fenomena kapungkur bae ayeuna ge sami. Janten urang kedah rada kritis ya entong geuning proyek Kedung Ombo teh leres-leres teu naon teu baleg pamarentah Orde Baru teh janten urang kedah kritis nya. Nya kitu oge tadi eta mahasiswa anu protes di Jakarta, di Semarang, di Yogyakarta, di Surakarta, cing dianalisis. Nah, eta teh mahasiswa asli orang Jakarta, Semarang, Yogyakarta, Surakarta. Tapi salah sama barudak mahasiswa di daerah Blagunan. Jadi upami mahasiswa barudak di mahasiswa di Blagunan wajar protes mari ngabela sepuh, ngabela masyarakat. Tapi upami mahasiswana terang di mana-mana di Jakarta, Semarang, Yogyakarta moal terang ngeunaan kaayaan di Blagunan Jawa Timur. Sapertos saderek ayeuna mahasiswa UPI di Bandung ngabela masyarakat Papua terang oge. Henteu masyarakat Papua janten ieu kedah dijelaskeun supados pantes we mahasiswa di Jakarta, di Semarang, di Jogja, di Surakarta teh ngabela masyarakat di Blagunan. Da eta teh salah sama barudak di daerah Blagunan anu nuju tolabul ilmi di universitas-universitas di kota-kota besar di Jawa. Urang kedah kitu nya analisisna. Terus ngeunaan lekra mah jelas aya patula sareng PKI kalebet Pramudia Anantatur. Nyage anjeunna sanes anggota PKI, sanes pengurus PKI tapi fenomena tahun 60-an mah memang kewajiban yen individu atau nanti organisasi masyarakat non bae kedah berafiliasi ke partai politik. Ta lekra mah Pramudia Anantatur kalau tadi disebutkan Utu ya Tantang Sontani ya sastrawan orang Sunda ya nya anjeunna memang afiliasina ke PKI afiliasina. Naon afiliasi teh ngagabung lah gitu nya jantan entong disalahkeun pemerintah Orde Baru jahat padahal Pramudia teh sanes PKI tapi kunaon dipicieun ka Pulau Buru. Memang anjeunna mah aya afiliasina sareng PKI. Janten tokoh-tokoh tapol anu dipicieun ka Pulau Buru, dihukum ka Pulau Buru ka Nusa Kambangan memang eta teh ideologina kiri. Ideologina aya patula sareng komunisme. Janten pemerintah Orde Baru, tentara Orde Baru ge gaduh hujah, gaduh alasannya moal sagawayah ngahukum jelema tanpa aya patula patalina janten. Teras naon dicarioskeun ngeunaan aksi penculikannya aksi penculikan dina zaman Orde Baru ku tentara Orde Baru sanes fenomena Orde Baru wungkul. Di zaman revolusi kapan Soekarno sareng Muhammad Hatta diculik Karengas Dengklok. Nah, itu aksi zaman revolusi. Memang tujuan menculik teh sanes kangge nilasan, sanes kangge ngabunuh, tapi kangge nyadarkeun
pihak-pihak anu teu panuju kanu hiji pamadegan. Tapi seueur oge di nuanci revolusi anu diculik, dibunuh, ditilasan. Nasibna Otto Iskandar Dinata diculik, ditilasan di Pantai Mauk Banten. Janten orang tong seolah-olah aksi-aksi penculikan anu kejem teh fenomena Orde Baru sanes. Zaman revolusi, zaman demokrasi liberal, zaman terpimpin, malih dugi ka ayeuna rupina mah. Upami saderek teras-terasan ngeritik pamarentah ayeuna buah enjing saderek baris leungit nya diculik janten eta teh janten ciri khas biasanya tindakan para pemuda atau pihak-pihak anu radikal kangge nyulik pihak lain anu teu panuju kana hiji pamadegan nya. Terus naon deui ieu dina novel ieu saur abdi mah rupina nonjolkeun teuing anak-anak PKI nya mahasiswa anu ideologina kiri. Kedahna mah urang kritis. Gerakan reformasi seharusnya mah sanes digerakkeun ku mahasiswa kiri unggul. Mahasiswa muslim oge hebat peranana. Tokoh-tokoh reformasi, tokoh-tokoh muslim, Amin Rais, Gus Dur, mahasiswa-mahasiswa muslim. Jantan novel itu secara henteu sadar muji-muji mahasiswa gerakan atau nabi anu ideologina kiri. Padahal masyarakat naon mahasiswa muslim oge sami kritis. Umat Islam oge sami dijolimi di nu zaman Orde Baru. Kumari kitu seueur mahasiswa-mahasiswa anu kritis. Anu ayeuna calik di nu parlemen, di nu pemerintahan kaya ning Fadli John tadi eta teh ti PDIP teh eta teh mahasiswa muslim anu kritis oge. Janten urang kedah nganalisis novel teh kedah aya pembanding supados tetap orang teu ngiring kanu pamadegan penulis novelna nya. Oke, Aulia terang teh hartosna kedung ombok. Bahasa Jawa itu nya. Kedung ombok, kedung teh leuwih, ombok teh lega. Atanapi meureun dinu basa Sunda mah leuwih panjang terminalnya. Leuwih lega. Janten nya kedung ombok janten naon dam atau napi Jatiluhur mah tempat penampungan cai kangge kaprayogian pertaniannya. Memang di nu pangwangunan nu kitu tong boroning kedung ombo nu sanes oge jalan tol oge pasti aya bae protes-protes di masyarakat khususna anu rumaos memang ganti rugina kirang layak. Tapi salerusna mah di pamarentahna mah hargana tos sae. Tapi nalika dugi ka masyarakat sok kirang luyu sareng anu dibayarkeun ti pamarentah pusatnya. Janten orang kedah rada kritis oge naon nganalisis pamadegan sastrawan supados orang tetap gaduh pandangan anu objektif nya teu subjektif teuing. Rupina rujukanna oge masih kirang minimal kedah 10 nya baca oge buku-buku standar, buku Narik Lab tiasa diangge nya, buku IDAS Indonesia dalam Arus Sejarah, ya buku sejarah standar karya dina wanci reformasi. Janten pasti sikapna kritis ka pemerintah Orde Baru oge kedah dibaca. Baca oge nya biografi atau biografi tokoh-tokoh Orde Baru. Soeharto upami hoyong terang kuma aksi-aksi penculikan baca atuh pimpinan tentarana, biografina Prabowo, biografina Wiranto, biografina saeta Muhdi, saeta anu dianggap tokoh penculik aktivis mahasiswa. Anu diculik sanes mahasiswa kiri unggulnya, mahasiswa muslim oge sami anu diculik. Janten orang kedah kritis entong upami kieu caritana seolah-olah anak-anak PKI itu jantan korban, sementara seueur oge aktivis mahasiswa muslim anu jantan korban. Jantan baca biografi-biografina tokoh tentara Orde Baru tos seueur aya namanya margi naon tokoh-tokoh di Indonesia sok rajin ngadamel biografi nyage miwarang nya saperto Soeharto miwarang Ramadan KH sareng Dwi Payana, Soekarno bae miwarang wartawan ti Amerika Serikat anu geulis Cindy Adams teh nya. Dan eta autobiografi tapi teu sabios
Ieu hiji sumber anu tiasa diangge ku urang. Nya oge biografi autobiografi teh subjektif tapi orang tiasa nganalisis di mana unsur-unsur objektifna gitu. Hilarian oge artikel-artikel dina jurnal anu relevan sakali deui kedah dirujuk dina pembahasan entong numutkeun pramudia anatatur ari heuk teh teu di teu aya dina rujukanna pramudia anatatur nanya janten urang kedah luyu antawis naon anu dirujuk sareng naon anu diserat dina daftar pustaka. Rupina eta kangge saha ieu teh Aulia saterasna Dava Ananda menelisik kisah pelik dari Dili 1991 dalam cerpen Telinga karya Seno G. Aji Dharma. Ia nyebatkeun Santa Cruz, Santa Crasnya. Untung nyebatkeun santana sana sente. Margi nami abdi upami disebat ke orang Malaysia PND. Jangan orang Malaysia mah ATE sana. Santa Cruznya macana sana Santa Cras. Oke, abdi tina Dava naonnya katingala orang dinu lisana heulanya ari cerpen Telinga mah kirang aya patula paten sareng Santa Cruz. Santa Cruz mah aksi demo mahasiswa Timor Timur, masyarakat Timor Timur nya ka pemerintah Indonesia kumargi aya kedatangan paus pimpinan agama Katolik kadili. Jadi supados kenging perhatian masyarakat internasional yen masyarakat Timor Timur teh henteu puas ka masyarakat ka pemerintah Orde Baru diayakeun demo memperingati tokoh kemerdekaan Pretelin anu dikubur di Santa Cruz. Daya kaitan sareng Telinga ari Telinga mah eta mah konflik atau nabi perang antawis tentara Indonesia sareng tentara Pretelin. Tentara Indonesia tangtos anu dibantos oge ku milisi pro integrasi. Janten Santa Cruz mah teu aya di Santa Cruz mahasiswa teh dipotong ceulina teu aya. Janten eta mah margi demona dianggap chaos memang ditembak ku tentara urang anu akhirnya di video ku masyarakat internasional geuning tentara Indonesia kejam tapi teu aya anu dipotong ceulina nya. Jadi Telinga eta mah konflik di medan perang antawis tentara Indonesia anu dibantos ku milisi pro integrasi sareng tentara Pretelin anu pro kemerdekaan. Janten teka tinggal di mana kisah pelikna. Ari judulna menelisik kisah pelik tapi teu aya pelikna biasa-biasa bae. Ta ieu oge dinu metode menurut Mestika Jet 2008 ngawadulnya dinu daftar pustakana teu aya pilar cantum ge nya Mestika Jet bukuna metode penelitian kepustakaan diterbitkeun di Jakarta penerbitna Yayasan Obor Indonesia. Urang kedah jujur upami henteu sadayana tos ngabohong secara akademik atuh Pak eta mah hilap eta teh ngawadul teh anu gitu teh anu alit wae tos ngawadul komo nu ageung nya urang kedah kitu pamadeganana. Janten ngeunaan cerpen Telinga saling memutilasinya motong telinga sanes fenomena khas Orde Baru di Timor Leste. Pemirsa derek maca kisah Raja Kertanegara nalika utusan Kublaikan maksa supados Kertanegara tunduk ke Kaisar Kublaikan di Cina dipotong eta irungna cepilna. Janten memutilasi lawan teh eta teh harga anu sabanding sareng harga diri. Janten di medan perang mah biasa upami musuh dipotong irungna socana tenapi naon ari telinga naon bahasa Sundana ceuli. Janten entong didramatisir teuingnya ieu rupina penulis novel teh rada pro ka Timor Leste jadinya kirang-kirang kritis. Jadi
hiji kejadian anu biasa di medan perang hayu dianggapna melanggar HAM nya. Di mana ting di medan perang aya istilah melanggar HAM. Janten di medan perang mah musuh rek nembak orang, hep entong nembak orang melanggar HAM di mana ting aya kitu nya. Janten pasti di mana-mana ge pelanggaran HAM da memang suasana medan perang mah gitu. Janten upami segala macam anu dianggapna di medan perang dianggap melanggar HAM engke teh saha atuh anu janten korban engke dianggap sadaya korban dianggapna naon korban dari pelanggaran HAM. Ieu oge kedah dikaitkeun mangga geura ditetenan. Naon margina pemimpin-pemimpin Timor Leste ayeuna sanana Gus Mao, Ramos Horta, Mar'i Al-Katiri jeung sabana teu aya nu ngagugat ke pengadilan internasional yen pemimpin-pemimpin Indonesia, pemimpin tentara urang teh melanggar HAM. Janten eta mah medan perang dianggap ilahar, dianggap lumrah. Sami urang narika perang sareng Walanda teu tiasa urang nuduh Walanda melanggar HAM. Atrapi ceuk Walanda oge tentara Indonesia melanggar HAM. Janten urang kedah nempatkeun istilah-istilah teh luyu sareng zamana, luyu sareng kayaan di hiji tempatnya. Teu sagawayah oh maneh mah melanggar HAM nya tuh. Eta naon janten urang kedah kritis oge dina nganalisis hiji novel. Janten abdi ningal ieu Seno Gumira Aji Dharma teh rupina mah langkung pro ka perjuangan Pretelin nya atanapi pro ka kemerdekaan Timor Leste. Rada kirang kritis karena naon-naon anu diserat dinu eta cerpena. Salosna aya anu saya didiskusikeun dina cerpena Sumero Gune Aji Dharma margi tentara urang nerapkeun hiji kebijakan nalika zaman Orde Baru anu bari diterapkeun di Timor Timur janten dilema. Nyata konsep bersih lingkungan. Dinu zaman Orde Baru mah upami ramana PKI eta anakna dugi ka sabaraha turunan eta dianggapna PKI. Janten dianggapna teu bersih lingkungan. Sareng saderek moal tiasa janten pegawai negeri. Upami rama saderek terlibat dinu PKI. Margi dianggapna teu bersih lingkungan. Nalika konsep bersih lingkungan diterapkeun di Timor Timur, ieu teh nimbulkeun masalah. Margi di Timor Timur mah biasa dinu hiji keluarga aya anu pro ka Pretelin, aya anu pro ka integrasi. Janten di dinu hiji keluarga teh aya anggota Pretelin, aya nu janten anggota Apodeti, aya nu janten anggota UDT anu pro integrasi ka Republik Indonesia. Tentara urang mah sok embung ribet. Lamun aya dinu eta keluarga hiji anggota Pretelin sadayana oge dianggap musuh, hayu dipateni sadayana. Janten ieu nu ngajadikeun numutkeun Seno Gumira Aji Dharma tentara urang kirang taliti. Janten akhirna mah anu kawitna simpati ka integrasi Indonesia janten antipati. Margi dianggapna kabeh cenah Pretelin teu bersih lingkungan. Janten dinu hal ieu mah kedahna ieu anu dianalisis. Kalebet oge aya anu sateacana ieu nu ngajantenkeun naon margina jumlah penduduk Timor Leste janten ngurangan. Nalika pertama integrasi disebatkeun 600.000 penduduk Timor Leste tahun 75 76. Tahun 80 janten tinggal 300.000. Seep setengahna. Margi konsep bersih lingkungan diterapkeun kalayan teu profesional. Eta aya eta cerpen eta kadahna mah eta nu dianalisis daripada ngeunaan telinga, ngeunaan ceuli teu jelas saur abdi mah analisisna komo dikaitkeun sareng Santa Cruz teu aya patula patalina. Margi Santa Cruz mah aksi demonstrasi kangge naon ngengingkeun perhatian ti masyarakat internasional ti pihak Pretelin anu pro kemerdekaan. Janten kedah tetep nempatkeun karya sastra oge dina kajadian sejarah anu proporsionalnya. Rupina ieu aya patula patalina sareng
sami rujukanna kirangnya. Baca oge buku Riklep, buku Idas, buku Timur-Timurnya baca sanaos saya dinu biografi tos maca biografina Pangdam Udayana di Timur-Timurnya Kiki Sahnakri eta saya, tapi baca oge baca bukuna biografina Benny Murdani eta Bapak Intel na Indonesia anu ngarancang operasi ka Timur-Timur Benny Murdani nya. Baca Prabowo anu bertugas Timur, baca Luhut Panjaitan ayeuna tangan kanana Presiden Jokowi eta operasina di Timur-Timur Luhut Panjaitan oge jantan upami leres-leres tentara orang melanggar HAM tah si Luhut dituntut ayeuna kedah nama ku pemimpin Timur-Timur tapi kan henteu jantan jantan orang kedah objektif we nya baca oge biografina Presiden Soeharto non margina Indonesia akhirnya mah ngabantos pihak milisi pro integrasi ke Timur-Timur ngintun para sukarelawan, ngintun tentara Kopassus RPKAD kangge ngabantos milisi pro integrasi aya hujah, aya alasannya. Entong sagawaya Soeharto melanggar HAM. Jadi ngagogoreng bangsa sorangan akhir namanya muji-muji bangsa Timur. Dinu YouTube ayeuna masyarakat Timur-Timur hoyong bergabung deh cenanya sareng Indonesia. margi geuning cara hese naon ngelola negara teh miskin we tetep cenah jantan orang kedah kritis lah nya membaca naon hiji kejadian sejarah. Baca biografinya Ali Murtopo sama Bapak Intel oge di zaman Orde Baru nya. Tapi utamina Benny Murdani. Penting margi Benny Murdani tentara agamana Katolik, masyarakat Timur-Timur oge mayoritas Katolik. Tadi nama mudah-mudahan ari dipimpin ku tentara Katolik mah panginten masyarakat Timur-Timur anu Katolik aja baris pro ka Indonesia. Margi tadi penerapan operasi militer bersih lingkungan kirang profesional anu kawitna pro integrasi janten anti integrasi. Janten naon wajar oge nalika aya jejak pendapat 1888 ti B.J. Habibie akhirnya mah 75% nya hoyong merdeka margi bergabung sareng republik teh seueur pisan naon masalah gitu nya. Kanaos ayeuna seueur oge anu hoyong bergabung deui sareng republiknya Republik Indonesia. Pilarian oge artikel-artikel dina jurnal ilmiah anu relevan anu kedah dirujuknya tadi Mestika Jet kedah aya dina rujukan. Engke numutkeun Ramos Horta kedah aya di sumber numutkeun Kiki Sahnakri kedah aya di sumber rujukan antong hayu daftar pustaka yang janten pajangan janten aksesoris wungkul ta eta dianggapna orang ngawadul secara akademiknya henteu leres. Pamungkas ti Irsa F.Y. Tanjung judulnya mengupas tuntas masa Orde Baru genep 88 melalui novel Pulang. Tah ieu pulangna kedana dicetak miring abdi ge hilapnya di ateliknya margi eta judul novel. Judul buku kedah cetak miring, judul novel kedah dicetak miring. Irsa kedahna nganalisis yang ia penulis novel Leila S. Hudori nya sanes Chudori lahir 1862 sami sareng Simkuring. Kedah nama ieu teh novel anu penting margi penulisna janten saksi mata. Simkuring hirup di zaman Orde Baru, ngalaman zaman Orde Baru, ngalaman runtagna Presiden Soeharto tahun 88, Simkuring tos dewasa, malian tos janten asisten dosen, janten ieu tiasa janten novel anu berlatar belakang sejarah, atanapi novel anu dumasar karena kenyataan. Tapi tetap orang kedah kritis, margi penulis novel oge pasti unsur subjektifna aya, janten kedah dibarung di naon dijanten saimbang ku kajian-kajian sejarah anu sanesna. Dan kedah nama naon makna yen penulis Leila Hudori lahir genep 2 tak kedah nama ieu teh novel anu penting margi dumasar karena pengalaman atanapi saksi mata Leila Hudori nyalira.
tapi kedah oge dijelaskan apa siapa sareng kumaha eta ekstapol teh. Generasi milenial ayeuna buat teu paham naon ekstapol teh. Tapol teh siga kue bolu sih janten. Ekstapol tahanan politik ta. Tokoh-tokoh anu dianggap pro PKI atau napi ideologina kiri anu nalika janten mahasiswa dikirim ku Presiden Soekarno ke luar negeri, diajar di Rusia, diajar di Eropa Timur, diajar di Cina. Nalika aya kejadian G30S PKI, Presiden Soekarno naruntag pamarentahna janggelek pamerintahan nu enggal Orde Baru, tangtos pemerintah Orde Baru anu anti PKI teh naros ka eta mahasiswa anu di luar negeri saderek baris uwih deui ka Indonesia mangga, tapi kedah luyu sareng ideologina Orde Baru. Teu kenging saderek ideologina kiri atau tapi ideologina pro Soekarno. Upami saderek ideologina kiri PKI, ideologina pro Soekarno saderek ditahan secara politik. Kaeta anu dimaksud tapol, tahanan politik. Janten entong sagawayah nuduh wah pemerintah Orde Baru kejam, ditawisan. Saderek mangga tiasa uwih deui ka Indonesia tapi kedah luyu sareng ideologi Orde Baru. Sami di mana-mana ge wajar. Upami saderek masih muji-muji Soekarno, muji-muji PKI. Kapan Orde Baru mah anti PKI sareng tos ngaruntageun Soekarno. Upami saderek ideologi masih kitunya wayahna ditahan teu kenging uwih ka Indonesia. Janten logika na kedah gitu. Logika berpikir nantong seolah-olah wah hebat lelah hudori teh nya ngabela ekstapol. Nya ekstapolna heuras siga pramudian tatur. Jadi hayu we ngabela-bela Soekarno hebat, ideologi kiri hebat. Puguh ku pemerintah Orde Baru naon maneh mah heuras geus dibuang di ka Pulau Buru supaya sadar. Teu sadar-sadar anggar. Jadi ari masalah ideologi memang masalah keyakinan eta banyak jantan tapi orang naon konsekuensina upami hiji tokoh ideologina kiri, ideologina pro Soekarno tangtos baris janten tapol. Eta naon logika berpikirna atau napi analisis orang kedah kitu nya. Nya kitu oge henteu disebatkeun teu dianalisis saha tokoh Dimas Suryo anu dianggapna rayina DN Aidit. Kedah nama dianalisis ieu teh anu dimaksud Sobron Aidit. Memang Sobron Aidit nuju diajar di Paris di Prancis ku beasiswana ti pemerintahan Soekarno. Nalika Soekarno runtag PKI-na dilarang, tangtos anjeunna upami hoyong uwih deui ka Indonesia mah kedah ngadukung ideologina pemerintah Orde Baru, kedah ngadukung ke pembangunan ekonomi, ngadukung ke pemerintahan Soeharto. Upami anjeunna tetap kritis, orang muji-muji Soekarno mah nya wajar dijantenkeun tapol. Janten urang kedah nganalisisna kedah kitu nya oge ieu novel teh naon alur ceritana aya unsur subjektifna tapi kedah dibarung ku analisis anu objektif ti urang. Janten tadi Dimas Suryo sanes anggota PKI mungkin leres sami sareng lekra tapi di tahun 60-an di zaman Soekarno mah sing saha bae individu atau napi masyarakat kedah berafiliasi ke partai politik. Kalebet berafiliasi ke angkatan darat, janten kedah gaduh cantelan. Upami saderek individu mahasiswa henteu gaduh cantelan ke partai politik teu kenging diharamkeun. Kumari kitu non margina CGMI Sentral Gerakan Mahasiswa Indonesia nginduk KPKI. HMI Himpunan Mahasiswa Islam margi masumina dibubarkeun akhirna mah nginduk ka angkatan darat. Naon margina HMI henteu tiasa dibubarkeun ku CGMI ku PKI margi dilindungi ku angkatan darat. Janten kedah kitu cara berpikir atau duh karuyanya Dimas Suryo gara-gara anggota anu henteu aya patula sareng PKI janten tapol aya patula-patulina lekra bagian tinu PKI Gerwani ngindukna ka PKI Pemuda Rakyat ngindukna ka PKI janten ieu teh kebijakan pemerintah yen di tahun 60-an mah
sing sahabae individu atanapi masyarakat kedah gaduh cantelan, kedah gaduh afiliasi ke partai-partai politik di pusat atanapi kekuatan-kekuatan politik di pusat kalebet TNI Angkatan Darat. Ya. Janten eta teras ya jantan teka tinggalnya kupas tuntasna pada masa Orde Baru mana margi sisir nama nyoroskeun tahun 60-an. Sanes zaman Orde Baru 60-an zaman pemerintahan Soekarno nya demokrasi terpimpin ya dan nganalisis novelna rada kirang komprehensif nya kitu oge nalika presentasi ti Irsa nya teori strukturalisme genetik sabari tengartos sareng naon maksada ieu teh nya sareng teu dijelaskeun oge naon kaitanna sareng analisis novelna Lela Hudari jaka sembungnya teu nyambung sarsna. Akronim buruk pada zaman Soekarno. Memang Soekarno resep pisan nyiptakeun akronimnya. Kapan kamari tersebatkeun Sarinah. Siapa anti Republik Indonesia nanti akan hancur. Manipol Usdek, sur Berdikari, Nekolim, Ganepo, Konepo. Memang seueur pisan kalebet akronim buruk teh disebutkeun naonna buruk teh. Aya akronim anu eta Mani Kebu. Ya dan manifesto kebudayaan disingkat Mani Kebu, tapi margi orang Jawa Mani Kebo. Mani teh sperma, terus kebo teh muning, jadi sperma muning, memang jorok. Mani kebu. Tapi ya sanes fenomena pemerintah Soekarno bungkul di zaman Orde Baru ge sok aya singkatan-singkatan anu rada porno nya. Contohna Sekwilda cenah. Eta teh sanes bae sekretaris wilayah daerah. Sok disebutkeun Sekwilda sekitar wilayah dada. Kan sok kitu. Eta mah gumantung kana sikon. Naon sikon teh? Situasi dan kondisi. Ayeuna upami situasi, kondisi, toleransi, pandangan, jangkauan, disingkat janten porno tanya. Si eta panjang janten memang tos janten ilaharna bangsa urang sok mindeng pisan nyiptakeun singkatan-singkatan. Tapi orang kedah ngartos naon eta hartosna singkatan teh nya. Kalebet nalika dinu nyerat Tong hayu nyerat tapol, naon tapol teh kedah aya. Naon tapol teh tahanan politik. GBHN, garis-garis besar haluan negara. Margi upami orang nyebatkeun menurut GBHN, buah anu teu terang mah GBHN gaji beak hutang nunggak. Atau cek orang Sunda mah gede bujur hese nonggeng. Jadi akronim anu seueur eta tetap kedah dipahami. Malih di zaman Soekarno wartawan-wartawan asing teh aya kamus akronim. Ku bingung-bingungna margi di zaman Soekarno mah seueur pisan nyipta akronim. Manipol Usdek sok diplesetkeun ke orang Sunda Manipol Usdek maneh sabotol aing sablek korupsi tanya. Jadi akronim ieu teh kedah gaduh makna kedah terang hartosna supados urang teu teras-terasan nyebat akronim sabari teu terang. Parpol, kedah parpol teh partai politik. Janten upami orang nyarat makalah kedah tu inform, kedah masihan wartos. Yen singkatan ieu teh hartosna ieu. Janten tong sagawayah nyerat sangeunahna sabari pembaca henteu paham nya. Rupina eta Irsa oge rupina aya patula patalina sareng rujukannya masih kirang 10 mah. Baca buku-buku standar, Reclap, tiasa dirujuk, buku IDAS, oge. Baca buku-buku biografinya. Kalau tokoh-tokoh kiri, baca biografina Presiden Soekarno yang diserat ku Cindy Edem, atau napiku penulis anu sanesna. Baca biografina Aidit, Dean Aidit, Dipa Nusantara Aidit, atau napi Japar Nawi Aidit. Baca biografina Rayina Dean Aidit, Sobron Aidit. Baca biografina Jenderal Soeharto, anu diserat ku Ramadan KH sareng Dwi Payana. Jantan urang mah calon guru sejarah, calon sejarawan kedah seueur maca supados wawasan urang, pandangan urang naon beyond the textbook, ngalangkungan buku teks. Buku teks mah da kitu memang kangge konsumsi barudak sakola.
Ari barudak sakolana pinter sareng rajin maca mah barudak sakola getos beyond the textbook. Jangan bilih orang mayunan patarosan kritis di siswa di sekolah orang upami seueur maca mah tiasa ngawaler, tiasa masihan jawaban anu luyu sareng kenyataan sejarah. Jangan ieu pentingna orang seueur maca. Oge mangga pilarian artikel-artikel di jurnal anu relevan tadi anu oge dirujuk boh dinu pembahasan, boh diseratkeun dina daftar pustaka. Rupina eta anu tiasa dikomentaran ku simkuring, mangga komentar-komentar oge kritik lah nya di simkuring, nasihat-nasihat secara akademik diparatoskeun, diserat engke dina makalahna supados langkung naon sae yen urang teh sanes bae calon guru sejarah tapi oge calon sejarawan tah janten wawasan urang kedah luas kedah sagemblengna seueur wawasan ngeunaan sejarah. Rupina eta anu tiasa kapihatur urang baris ngalih ka WhatsApp grup janten kangge naon ningal komentar-komentar ringkes di mahasiswa anu sanesna. Minggon payun ulah hilap mahasiswa anu baris tampil mangga PPT-na dikintun sadinten sate acana saderek presentasi. Urang pungkas bae kuliah jumiting urang dinten ayeuna ku sami-sami ngedalkeun lafaz hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga. Nuhun, Pak. Mangga tiasa labnya.